Na sia hi, na sia hi, khangnote Topa'n zatsak semsem hen. Ama minthan nading zatsak ngiat hen. I vekpi na dingto masa ni. I nung lamate tawh kilen ni na, bang pulak ding hiam cih leh, lawm aw, hum sel a ding hoihtak ciamteh ni ngei na ci o. Tua na pulak mah bangin a hoihtak ciamteh lian ding a, hum sel ciang bang ci ding, pulak kik ding mate. Shalom. Khat, nih, thum. Shalom. Topa'n thupha pia ta hen. Tuni in ah eite tungah Pasian kammal pulak ding Sia Thang Bawi le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muakin amah sam hi ni. Hai le nguai, ding suak lai ni maw? Lai Siangtho i vekpi in ah simkhawm ni. Efesa a lian 5 a neu 15na panin ah 20na ciang, screen tungah media ten a lem thei a leh hong koihsak hen la, i vekpi in ah tu nai loin Topa kammal simkhawm ni. Efesa a lian 5 a neu 15 panin ah 20. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. La a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu genbelhin nei unla, na lungsim khempeuh uh tawh Topa phatna la sa un. I Topa Jesu Khrih hangin thu khempeuh ah Pasian tungah lungdam na ko. Amen. Hai le nguai, i taklam ate len ni in ah, tuni in hong hoih ngiat teh na ci photphot vo na taklam ate kiangah. Tun i veilam ate len ni in ah, i veilam ate kiangah, tuni hong maitai deuh si cia na ci ho. Amen. Hai le Topa pahtawi in a khut beng ziahziah in ah i vekpi in ah tu kik ni ei maw. Halleluiah. I vekpi in ah tu kik ni. Hai le nguai, Topa'n thupha hong pia in ah tutung, tuni in ah Siamah nu, Siamah Hau Cing zong om thei, naktakpi in ah lungdam. Topa hoihna hangin ah tuni in ah, a kilawmin gamta ni cih khat tuni in ah thulu in nei leng lunggulh ing. Kong et et ciangin ah thuman tuak lo tampi tak hong mu ka hih manin ah, a kilawmin gamta ni cih thulu hi se ding hi. Mikangte hih khuak lam a siamte in ah hun khuak i khan nai zi a research uh tak ciangin ah naupangte pen minit 15 panin ah minit 30 ciangciang lunglut takin ah thu ngai thei, lunglut takin ahihna bangkim ah khuakin na semin, bek tham loin ah hih uliante tak ciangin ah nai 1 le minit 15, minit 75 sung bek lunglut takin ah om thei in ah, tua khit panin ah a lunglut hun in ah lunglut bekin ah a vekpi in ah kem zo lo ci-in ah, tu-in ah ei bel, Topa hehpihna tawh tua hun a khengval lian i hih manin ah, ahi zongin ah i ciapteh zawh nadingin ah Topa Kha Siangtho in hong huh hong panpih ngiat ta hen. I hunte sawt khin kicing khin hi mah leh, tuni in ah Topa kammal Efesa a lian 5, a neu 1 panin ah 19na sung tuni in ah lungngaih khop dingin ah hong teel ing. Hih sungah i et tak ciangin ah hih Efesa khua pen nidangin ah, Greek-te hun lai i ci diam, Roma-te hun lai ahi zongin ah hih hunte sungah BC hun lai-in ah Roma khuapi minthang mahmah khat hi-in, nu pasian Artemis a kici nu pasian hi-in ah, tua lim bawl in ah lamdangpi takin bawl uh ahih manin, Leitungah na lamdang sagih a kihel lakah hih Artemis pasian, nu pasian pen et a kinei, a minthang mahmah sagih lakah a kihel khat hi. Tua lai munah bangci in om uh hiam cih leh, nu pasian ahih manin ah nu le pa mawhna zong tawh Pasian biak theih in ah, numei pawlkhat bang a biakinn ah worship in ah kizang in ah, a biakna thangtatna tampi tak a omna mun, nopci zong nopci, a hauhna mun uh zong hi. Ahi zongin tua nu pasian a biak uh ciangin lungdamna tawh kidim in ah nopsakna a ngahna uh, hih nu pasian in thupha pia thei hi cih umin a omna mun panin ah Paulu in ah laikhak gelh in ah hih Efesa tungah lai a gelhna, Efesa khua ah laikhak i simna, tua i simna thu hi. Sang ka kah lai un ah Khalkhate ral eng a kici in ah, Sia Thang Boih hong ci in ah, bang a ka cih leh, hih Efesa khua a hih nu pasian a kibiakna ah tu lai khan hun hi leh kei zong ut ing ci in ah ka hial bak ka uh ci. Ci le sa in ngaihsun leng noptuak mahmah. Ahi zongin hih biakpiakna sungah hih nu pasian a biakpiakna uh amaute in pumpi lungsim ngaihsutna zangkhau ahih manin ah Paulu in ah lai a khakna ah tapidaw a suak masate a laikhak, hih kammal tuni in ah lungngai khawm leng a lunggulh hi hang. Efesa a lian 5 sung hi in ah, hih lai munah i et tak ciangin ah, a khatna ah a vekpi in a huamin i et tak ciangin ah, Efesa a lian 5-na a neu 1-na i et tak ciangin ah, Pasian itna thu tawh na pan in ah, a nihna i et leuleu tak, a nihna a tawpna lamah i et tak ciangin ah, 19-na ah 20-na i et tak ciangin ah, Kha Siangtho. Tua khit tak ciangin ah 20-na ah Jesu thu hi in ah, hih Lai Siangtho tang ka huam sung khat pen Pa, Tapa, Kha Siangtho, Pasian, Jesu, Kha Siangtho, hih teng a kigawmna Lai Siangtho tang ahih manin ah, a kihel ahih manin ah, hih teng sungah Paulu in hih kammal teng tawh Pasian itna a pulakna ahih manin tha ka ngah mahmahna mun Lai Siangtho kammal ahi hi. A masa Pasian itna tawh, Pasian hehpihna tawh, Jesu kipiakna hanga a gimnamtui biakpiakna kipiakna tawh kam na panin ah, 19, 20-na ah Kha Siangtho tawh kidimna le a nihna ah Tapa Jesu hanga lungdamna, Jesu Khrih hanga lungdamna phatna lasa a lungdam kohna tawh na khup citciat ahih manin, hih kammal pen a hoih mahmah kammal le a tang a hoih mahmah ahih manin ah, tha ngah mahmah ka hih manin ah, tuni in ah a kikum khawm Topa kammal tha a la khawm nuam hi hang. I Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, hih i Lai Siangtho i simna sungah, a khatna ah hih a Lai Siangtho kilamzia, a tang kilamziate i et tak ciangin, hoih mahmah, thupi mahmah, Pasian Pa, Ta, Kha Siangtho thu a kigen ngiatna mun kammal ahih mah bangin ah, tuni in ah ka lungsim sungah tu laitakin ah hong suak mahmah in ah, hih Lai Siangtho sunga teng i et tak ciangin ah, Lai Siangtho a tang thumna munah bang pulak hiam cih leh, i sep loh ding, gamtat loh ding thu pawlkhat hih lai-ah Paul in na na gelh hi. A khatna ah nu le pa khelhna, a nihna ah, tang thumna ah huaihamna, a thumna ah bangmah ah a kimang lo nasepna, tang 11-na le tang 4-na, tang 18-na ah zu nekna. Gamtat loh ding thu ci-in ah, hih sungah Paul in ah hih Efesa pawlpite tungah gamtat loh ding thu a genna ah, hih Artemis biakna tawh kizui in ah nu le pa khelhna tam lua ahih manin ah, a man nu le pa khelhna hih Lai Siangtho Efesa bulphuh in ah a na gelh ahi hi. I Lai Siangtho i simna a nuai lamah pai lehang 15-na ah, tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin a cihna sungah, tu laitakin ah i kim le paam nuntakna i et tak ciangin ah, hih gamtat loh ding thu tampi tak kigamta ahih manin, tuni-in ah zaknop khol lo kha ding a, ahi zongin i nuntakna ah a cing siam dingin Topan hong hopih ngiat ta hen. Tha ngah lo kha ding cina ahi zongin kammal khat na nuntakpih a ahih leh tua inah na nuntakna hong lampha ding ahih manin tuninah i piakkhiat kumah hih teng gen dinga hong sawm ka hi hi. I gamtat loh ding thu, i nuntakna sungah gamtat loh ding tampi tak om hi. Tulaitakin sangte ah i et tak cianginah sangkahna ah sang naupangte in evolution theory cinah mihing pen Pasian in a piansak loh hi. Mihing pen Pasian piansak hi lo hi. Nate, leitung nate pen ama ut thu inah hong piangto a, ama ut thu inah hong piangkhia to, hong piangkhia to ahih maninah hih pen Pasian i piansak hi lo inah a zui a tangtawng pek pana hong piantohna zui a a kizui toto pianna, piansakna hi. Tua ahih manin Pasian om lo hi cinah sangah kisinsak hi. Bek tham loin i kumpite en lehang, i kumpite i nuntakna sungah nu le nu ahi zongin, pa le pa ahi zongin kiteng thei cih khawng thu hong om zanzanin i kim le kiang sungah a hoih lo thu, hun hoih lo tampi tak hong tung hi. Pawlpi sung mahmah bang thute tulaitakin hong piang hiam cih leh, sawmah khatte nangawn biakinn tut kul lo, siate tungah piak kul lo, pastorte in koi lai pan na theih uh a, hih banga thu hong om hiam cih khawng ahi zongin, bek tham lo na pianthak khit takteh gamtatna kisam zenzen kei. Na pianthak khit nak leh gamtatna kul loin na ut bangin na gamta zongin na kha vantung gam tung lel ding hi ci-in thuman lo, a man taktak lo hilhna tampi tak om ahih maninah hih thulu tuninah hong teel ka hi a, i gamtat loh ding thu tampi takte sung en kawminah a khatna ah nu le pa khelhna. Hih Efesa khua pawlpite biakinn lamna Pasian a pahtawina uh pen nu le pa khelhna tawh pahtawi kha uh ahih manin siatna om hi. Tua ahih man ka pulak nop inah nu le pate, nungakte, tangvalte, tunin ahi lai-ah nu le pa, Pasian inah Adam le Eva a bawl tak cianginah Adam bek a om ding phal lo inah aman hoih ding hi ci-inah Pasian inah i mailam ding a hoihzaw geel ahih manin numei bawlin, tua numei in a pasal huhin a pasal tawh nuamsa in nupa pumkhat a suak dinga a bawl ahi hi. Tua ahih manin Mate lian 19 a neu 6na sungah kiletthat ciangin ah i pulak zel, amaute nih hi nawn loin khat hi ta ci ahih manin, tunin nang na pumpi pen a masa in Pasian neihsa na hi hi. A nihna ah nupite, papite, a masa a Pasian neihsa na hih khit takteh na zi ading na hi a, na pasal ading bek na hi hi. Pasian in ah angkawm cih phal lo a, tuni in ah na pumpi pen na pasal adingah na pumpi, na zi adingah na pumpi bek ahih manin, tua pumpite a kizatkhelhna, nu le pa thu a kizatkhelh tak ciangin ah nupa kalah bang hong piang hiam cih leh kikhem nopna hong piang a, zuauphuahna hong piang a, maizumna hong piang a, tua maizumnate in ah mawh maisak zawh lohna hong tun tak ciangin ah innkuan sung kisiatna hong piangin pawlpi nangawn tun hi. Pawlpi buaina tampi tak a ki-et tak ciangin ah, bang hangin ah pawlpi buai cih pen a ki-et tak ciangin ah, founder makai kituhna om ei, sum le pai kituhna hang zong om ei. Tua tak ciangin ah nuntakna sungah a vai dang hih, hihte nih a thupite nih sungah research a neuzaw in ah hong kan uh tak ciangin bang thu om hiam cih leh, a tamzaw hih teng hong nasiatna a thupitna pen ci le sa, nupa vai-ah kisiatna, sung le pu vai-ah kisiatna, nupa u le nau sungah kitelkhelhnate in hihte liansak pen hi cih kimukhia hi. A pualamah sum le pai kipaulap, a pualamah founder e, a pualamah a makai e kipaulap napi in, a sungtawng taktakah leitung ci le sa, nupa hihna pana, sung le pu hihna pana, nupa kilem lohna pana hong khangkhia, hih tengin a lawh in ah siatna tampi hong piang hi. Tua ahih manin nu le pa khelhna i cih tak ciangin ah, tuni-in ah nupi papi, nungakte, tangvalte, i Pasian ading na hih manin na nuntakna pen siangtho takin i Topa adingin ah hong zang ta in. Amen. I zat loh ding i zat manin, i sep loh ding i sep manin, i hih loh ding i hih manin ah, i bangkua in buaina tuak a, i pawlpi in buaina tuak a. Tunin na message e, phone tawh message na ngah e leh nute pate, na pasal na lak khin ngam hiam? Na zi na lak khin ngam hiam? Nungakte, na nu na pa na lak khin ngam hiam? Tunin ah kisit pha ding hi hang. I zite i lah ngam loh, i pasalte i lah ngam loh, i innkuanpih i lah ngam loh message khawng tawh kihoho kei ni, Topa in hong telsiamsak ta hen. Tuate in i kipawlna, i pawlpi, i kizopna hong susia ahih manin, i kim le paam, i society, i community, i ngeina, i minam sung siasak ahih manin, tunin ah hihte panin ah sep loh ding pen a khatna nu le pa khelhna hi. A nihna, tang nihna sungah i et tak ciangin, i sep loh ding, i kidop mahmah ding pen huaihamna. Huaihamna. Nidangin ah ko hun laitakin ah, zawl a kilen ciangin ah, nungak khat, khuaneu khat i hih manin ah, zawl leng lehang, inn khat i pai khit ciangin ah hong kithei, meila khawng de in ah kihawh in kipai tangtang ahi ve. Tuhun ciangah pen hun thupi mahmah ahih manin, i phone tek nei i hih manin ah, i inn pana nungak sawmsawm zawl kileng thei hi mawk. Khat bek tawh lungkim lo, kua tengin live hiam, a Messenger eng maw eng lo, a Viber hong maw hong lo. Nang bek na kisak leh tunin ah inn sung khat pan phone khat in nungak 10, tangval 10 zawl leng thei. Nupite, tangvalte khawng tawh hopihpih lo ding. Papite, nungakte khawng hopihpih se lo ding. Phone tawh ahih manin, i mel kimu lo ahih manin, kamsiam ut bangin kipia i hih manin ah, tua kamsiam i kipiakpiak tak ciangah a ban a kizomzom ahi ve. Nang iate na hopih inla a ban zom se dah ni na ci o. Tunin ah i pumpi, i nuntakna, i pawlpi sungah hih America kikhangto ahih manin ah, kizomzom leng a ban a paipai hi mawk ahi ve. Tua ahih manin papite in zong nungak khawng a mel hoih hong kipost takteh, hoih luateh khawng cihcih kul lo, ei tawh kisai lo. Tua mah banga tangvalte zong tunin ah ngaihsun ding hi hang. Mi zi mi ta a na theihsa khawng kamsiam pia se lo ding, nang tawh kisai lo. Nungak khat ngah zo lopi a tua nupite khawng ngah sawm lo ding. Tua ahih manin i gamtat loh ding thu hi America tampi tak khangnote tungah kigamta ta. Nupite khawng appointment paipih ding pen tangvalte sam nuam zaw mah lai ve. Zahlang Mung bang amah busy mahmah se maw nidang a. Tunin ah i gamtat loh ding, i kim le i paam sungah i gamtat loh ding tampi tak kigamta in ah, nungak khat tawh kilungkim zo lo, pasal khat tawh kilungkim zo lo in ah kihuaiham. Tua hangin ah i tate gen thei hi. Kam Khen in ah a Facebook ah a gelh tha ka ngah mahmah pen, tate tagah lel dingin lawm ngaingai se kei un ci hi. Tunin na tate ngaihsun taktak lecin nu le pate lawm ngai dingin pha lo hi hang. I neihsa in zong hong cin kei, i theihna in zong hong cin kei. Huaiham se dah ni, i pasal tawh lungkim ni. Halleluiah. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. I zite tawh lungkim lel ni. Pasian hong piak i tate mah tawh lungkim lel ni. Tua in i nuntakna sungah, Topa sungah i nuntakna sungah Topa hong phat theisak ding ahih manin a kilawmin gamta ni cih thulu hong bulh hi. A lina ah bangmah a kimang lo nasepna. Bangmah a kimang lo nasepna tam kisem lua nguaite. Khat veivei cim i, a taktaka Facebook khawngah lai gelhgelh i cih teng pen khat veivei limten ngaihsun leucin a sep ding a thei lo teng ahi ve. A sep ding thei lo ahih ciangin a lai gelhgelh mate. I pawlpi mite khat, ka hawi khatte bang pen amah tun i ZBCM i 4000 a i cial khat om ahi ve maw. Tunin i ka pulak nop in ah, bangmah a kimang lo, tua pen kong genteh pakna hi in ah, tunin bangmah a kimang lo, tunin na tep na muam a kipan, na silh na ten a kipan e, na kizepna, na kipuahzia e. I Kawlngam lam bang ka ciah ciangin ah, a huan ngui uh mu khol lo napi in ah, pawlkhat in phone nih le thum tawi mawk ahi ve. A businessman lah hi kei lo. Phone nih le thum tawi, battery tuanna tawi, a ngawng khawng a awk lia luai. Phone khat pen kicing mahmah lel, na sep uh om lo lua hi lel, i muh nginge hi na. Nih le thum bang tawi zawzen. Ka pulak nop in tunin bangmah a kimang lo, tunin ah i sep khak tampi tak om kha ding hi, limtakin na ngaihsun lecin. Na pumpi a dinga phattuamna a piang lo, na pumpi a dinga kizat nadinga phattuamna hong neisak lo tampi tak na zat om kha ding. Bangmah a kimang lo nasep. 18na ah zu nekna. I Lai Siangtho Efesa lian 5 neu 18na ah zu nekna. Zu nek pen nuam ahi ve. Hih siatna pen maw, khatvei ciangin ah mi kianga, mi lo a, inn lam banga nu le paten thei ding hi hang. Mi lo a vaimim ngau balsak a, ei lo a i em pen limse ahi ve. Guktakna khawng nuam kisa se ahi ve. Tua mah banga i nuntakna sungah, siatna sungah i om takte tunin hih zu nekna sungah tunin ah pulak nuam ing. Dr. Hre Kio in ah a pulakna ah Zomite, a man bel Chin, Laimi ci-in ah, Chinte ka muhna nam nih om hi ci. Tua ka muh nam nihte sungah ci, a khatna ah genhak cih taka genhakte hi ci. Ei Zomite zu dawn ken cih tawh ah kingah vet lo hi ci. Mawtaw hawl ken, zukhamsa in DUI. Zukhamsa in mawtaw hawl ken cih pen thei napi uh ut ngiat lo, hi teitei genhak ngiat hi ci. A nihna ah ka muhkhiat khat om a ci. Tua in ah hih theihsiamna a neite hi ci. Halleluiah. A khatna bel hoih loh cih taka hoih lo. Norway bangah ei mite a cihtak uh hiam thei lo a kigenna ah, vot lua ahih tak cianga khawl muna bia khawng kikoih in ah, i sanggamte pawlkhat in ah tua lai a om tak ciang vua a kham donga bei donga ne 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 in ah, tua lai a om suak zel uh ahih tak cianga a sawtna tak ciang tun tua lai a khawl muna zu kikoih kiphiat hi kici. I sih dong nek sawm hi ta zen hi ve hong nguai. I sih dong nek sawm. Tuni-in ah na sih ma nong kileh kik in, tuni-in ah na sep loh ding hi Topa'n telsak ta hen. I sep loh ding, i gamtat loh ding tampi tak i gamta lo ta. Zu pen amah a ne siamten ne in ah tun ei bang, DUI bang hi leh, DUI bang a kimihte pen amau hong bawl phat nop mana thong pana i suahtak tak cianga a mut hong bawlsak in ah, a mut hong thuahsak in. Ei mite khat a zi a tun cianga a mut kithuahsak ahih tak cianga a zi kianga, i mawtaw kongkhak i hon sim in ah, hih na mut zel in i mawtaw engine nin lua hi, i se ve. En ah aman mut lo, a zi mutsak zel dan. Tua tengin ah i hun teng bei, i neihsa teng bei, i sum teng hong guksak. Lo api pai kul lai. Bek tham loin ei mite in bangzah taka hilh hak i hiam cih leh, tua kum khat kum nih bang tua a mut i thuah khit takteh a zawh ni-a ai kik hi leuleu. Hai le nguaite, i nuntakna sungah tuni-in ah i gamtat loh ding gamta lua hang, ute naute. I sep loh ding nak sep lua hang. Tua hi leh tuni-in i gamtat ding bang teng hiam cih tuni-in ah i thulina ah paito ni. I gamtat ding pen in ah itna tawh gamtatna hi ve aw. Halleluiah. Tang sawmna ah, sorry, tang nihna ah itna tawh gamtatna. Tua tak ciangin ah tang sawmna ah i kan ding om in ah, tua in ah bang hiam cih leh, bang tengin Topa lungkimsak hiam? Halleluiah. Tunin Topa a lungkimsakte kan ding hi hang. Topa lungkimsak lote nusia ding hi hang. Tang 10 le tang 5-na ah hoihtakin kingaihsunin gamta ding. Hoihtaka kingaihsun ding, gamta ding. 16, tang 10 le tang 6-na sungah hun a hoih lamin zang ding. Halleluiah. Ihmumu lo ding. Hun a hoih cih ciangin, na phone ah lai na et leh lai sim na hiam? Bahu tuta lak sawm na hiam? Lai a hoih, hun a hoih lama zang ding. Tang 10 le tang 7-na ah Topa in bang sem dingin hong deih hiam ci-in kan un. Bang tengin Topa lungkimsak hiam, tang 10-na? Tang 10 le tang 7-na ah Topa in bang sem dingin hong deih cih kan un. Halleluiah. Nang Topa in koi lai munah hong zang nuam hiam? Koi santakah hong ompih nuam hiam cih a kilawma i gamtat nadingin ah tua thupi mahmah. 19-na ah lungsim khempeuh tawh Topa phatin lungdam ko ding. Halleluiah. Hih teng hih tak ciangin Topa lungkimna hi-in, tua a tunga tengin ah i nuntakna hong siasak baih mahmah ahih manin, tuni-in ah Topa tungah, Topa in bang sem dinga hong deih, hoihtaka ngaihsutna cih tuni-in ah pulak nuam hang. Hih Efesa lian 15 lian khat vei hong sim kik nuam ing. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un, ci-in ah i Lai Siangtho sungah mihai le mipilte a genna tawm ensuk ding hi hang. Hih lai munah Paunak a lian 10 a neu 23-na sungah hih lai-ah bangci hiam cih leh, gamtat siat ding nuamsate mihai, gamtat siat ding nuam a sate mize. Suanno in ah mihai cih pen sialtak lo hi, mize i cih pen nuam ngaungau ci se ve maw? Tua ahih manin gamtat siat ding, hoih lo ding a hanciamte pen mihai hi. Paunak a lian 22 a neu 3-na sungah a lauhuai thu a awlmawh lote mihai hi. Tunin na sepkhaknate a lauhuai hiam? Casino ah na paina, nang hong luangdok thei ding, na khantawna na loh zawh loh ding, sum le pai hong netum thei ding, hutsi a bangte, a lauhuai thute na awlmawh lohna in haina hi. Paunak 27 a neu 3-na ah lungkhamna a piangsakte, lungkhamna a piangsak, lungzinna a piangsak, hoih lohna a piangsakte hi. Paunak a lian 12 a neu 15-na sungah amau bek thuman a kisa tawntungte pen mihai hi. Na taklamate liang na beng inla, tuate ei hi khang na ci o. Gamtat siat ding nuamsa, a lauhuai thute awlmawh lo, lungkhamna piangsak, ama thu bek man kisa tawntung. Paunak a lian 18 a neu 7-na ah kitotna piangsak hi lai. Mi pawlkhat pen kitotna khang naupang khawng tua ci, tua ci ci-in ah lawt tuah siam mahmah, kitotna piangsak. Tua pen mihai. 15 neu 12-na sungah mi thu dong nuam lo, mi thuhilhna zong a ngai nuam lote pen mihai hi ci Lai Siangtho in. Tuate Late 14 tang 1-na ah Pasian om lo hi a cite mihai hi ci. Topa'n a thakin Topa'n hong telsiamsak ta hen. Khangnote, nu le pate, tuni-in ah sawma khat ahi zongin Pasian om lo hi, Pasian uptak lo hi, biaktak lo hi na cih leh tuni-in Lai Siangtho in nang mihai hong ci hi. Mihai nuntakna, mipilte i nuntakna en leuleu ni. Paunak a lian 15 a neu 5-na sungah thuhilhna a mang nuamte pen mipil hi. Buaih ngah man bek hi lo, i siam man bek hi lo, i pil tungtuan man bek hi lo, i kam cidam man hi lo. Thuhilhna man nopna, kipuahphat nopna in pilna hi. Paunak 12:18-na sungah mite liamna a damsak nuamte. Halleluiah. mite natna, mite lungkhamna, mite lungzinna, mite haksatna a damsak nuamte mipil hi. Paunak a lian 19na ah pau a ip zote, pau ip zo ing a ci teng khut lam ni ei nguai, pawlpi sungah. Pau ip zo mahmah ing, ka kam kem zo ing a ci teng khut lam ni ei. A hai vive maw le nguai. A pil ut lo maw no? Pa Thang. Pa Thang bekin lam ei, Pa Thang bek pil ei. Pau a ki-ip zote mipil hi ci ei pen i gen ding tawh, i gen loh ding tawh. An khawng ne nai lo in en in gen sia phei zawzen. Mi tate vak lai khawng en in hih bel nu a pa ta a taktak hi kenteh khawng ci pong. Mi inn khawngah hawh in, i hawh tak cianga, mi inn khawngah i pai tak cianga, a mite haksatna thei lo pin, oi, na inn sung uh buah mah si e khawng ci phei ngaw. Pau ki-ip zo lo. Tua man mihai. Tuan pau ki-ip zote mipil hi. Mipilte pen Paunak a lian 21, 29na sungah kampau hiathiat hi ci. Pawlkhat pen tua a ngei a nawh ngiat bel pawlkhat om maw? A nawh ngiat. Ina pawlkhat pen manlang zalzal sam a hiang pau hih mipilte na pau hiathiat cih tak ciangin thu ngaihsun kawmin pau cihna ahi ve. Lu le tuphawk lo a gen mang lo cihna hi. Tua tak ciangin mipilte i nuntakna sui Lai Siangtho Paunak a lian 20, 21na sungah kamkhum pau in thu mu hi ci. Halleluiah. Kamkhum pau. Paunak a lian 29 neu 8na sungah buaina a daisakte mipil hi. Ei pawl pen mi khong nupa khong a hehnem a va pai in na pasal bel a ket theih loh zawh sawt sawt nupa zawng sa ing khong ci pong mawk e. Buaina bibengsak loin, daisak loin, sosak semsem, khat ultungsak semsem. Tuni-in ah i sep ding, i gamtat dingin tuate hi a, mipilte i cih leh mihaite cih Lai Siangtho sung tungtawna kong lak hi a. Tuni-in ah hih qualification cing zo kei ni. Ahi zongin tuni-in i nuntakna sungah Pasian in hong it ahih manin tuni-in ah i gamtat ding le i gamtat loh ding a khentat zo ngiat dingin Topa Kha Siangtho in hong panpih ngiat ta hen. Tua in i innkuan sung hong nuamsak ding, tua in ah i nuntakna hong picingsak ding hi cih pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah i nuntakna sungah tuni-in ah hih i Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah 19na ah la a tuamtuamte genin sakna tawh Topa thu gen belin nei unla, na lungsim khempeuh tawh Topa phatna la sa un. Topa Jesu Khrih hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna na ko un ci ahih manin, tunin ka thu tawp nangin ah, tunin Jesu Khazih i cih pen kua hiam? Jesu Khazih kua hiam? Jesu i cih kua hiam? Jesu i cihna tuni-in ah sihna pana a thokik Jesu hi a, nuntakna hong pia Jesu ahi hi. Halleluiah. Thuhilhkikna lian 30 a neu 29 panin i et tak ciangin, note mai-ah sihna le nuntakna, samsiatna le thupha ka koih hi. Ravi Zacharias tu laitakin ah a minthang mahmah, hih America ah mi minthang mahmah pa pen India gamah a om laitakin ah a nu a pa Muslim ahih manin a nu a pa in simmawh in ah ama deihdan gamta lo in ah amah zong seihpi in a tawpna tak ciangin ah zato tungin lamet bei in om hi. Kum 17 a phakin lamet bei in om ahih manin a lamet beina panin ah zato ah a om laitakin ah pastor khat in ah va veh in ah pastor pan thu hong ngetsak ning a cih tak ciangin a nu le a pa in Muslim biakna ahih manin phal lo hi. Tua hi leh ka thunget ding hong phal lo na hi uh leh Lai Siangtho hong nusiat ning ci-in ah Lai Siangtho bu tua cinapa Ravi Zacharias kiangah nusia in, Ravi ni khat ni ciangin hong hoih deuh in ah a khatlawh tak ciangin khuang phawk tak ciangin ah hih lai-a laibu bang laibu hiam ci-in hong kan a, tua hong kan tak ciangin ah Lai Siangtho hi pastor pan hong nutsiat hi ci-in a nu'n gen hi. Tua takte hong la limlim sin uh a, koi maw bang Lai Siangtho ahi a ci-in ah hong lem in ah hong lem tak ciangin ah Johan a lian 14-na a neu 19-na, kei ka nuntak mah bangin note zong na nungta ding uh hi ci-a sim ciangin, tua in ah a lungtang vutlet lian in ah, aw, tunin kei ka natna panin a dam thei ka hi mawk ve leh, Jesu nungta a, kei zong a nungta ding ka hi mawk ve leh, Jesu a nuntak mah bangin kei zong a nungta thei ka hi ve leh ci-in, tua kammal in a nuntakna a lungtang sukham lianin piangthak a, America tu laitakin evangelist minthang pen suak hi. Topa minthang ta hen. Ute naute, Jesu nungta hi. Halleluiah. Mite in simmawh hi, bawlsia hi, thatlum uh hi, sing tungah khai uh hi. A sisan tawh nang hong tan a, tunin Jesu in nuntakna hong pia Jesu hi. A nihna, Jesu in ah na mawhna hong maisak Jesu ahi hi. Samaria numeinu, Johan a lian 4-na sungah Samaria numeinu in mi cingkam laitakin a pai in ah, Jesu in tuikhuk kiangah na mu kha a, na mawhna hong kimaisak, gamta nawn ken ci-in lungdamna thu tangkosak a, Jesu in tua Samaria numeinu a mawhna maisak hi. Topa minthang ta hen. Tunin bangzah tan mawhna na neih hangin hong maisak zo Jesu hi. Bangzah tan natna lian na neih hang zong hong damsak zo Jesu ahi hi. Tua ahih manin hih lai-ah numei paktat, numei khat pen Farisaite, Judahte in mi tawh a omkhop laitak mu ahih manin suang tawh denlup dingin umin thah sawm uh a, Jesu kiang hong tun tak ciangin Jesu in a mai lei phiat seuhseuh in ah mite khempeuh nawlkhin hi. Ei pawl hi leng tua a mawhpihpa kua a hong ci-a kan ngeingai ing. Hia pa tua bel nih vei thum bel, vei bel hual makah mu ngeingei mang, um mawh mang ci lai. Mawh behsak ing i ve ei pawl hi leng. Ahi hang Jesu in mawh nei lo hing, siangtho hing a ci pen in hong deng masa un a cihte mi kuaman deng ngam lo a, mite denlup ding, mite i thahlup ding, mite i suksiat ding nuntakna pen Jesu in phong lo hi. Halleluiah. Nungtasak hi. Halleluiah. Tunin na nuntakna ah lametna bei bangin na nuntakna sungah tuni-in hih dena i sim gamtat loh ding tampi gamta kha cina, suakta zo lo ding na hih hangin, tunin Pasian itna in tunin nang hong bat a ahih leh tunin a suakta thei na hi. Halleluiah. Hong maisak zo i Pasian ahi hi. Hong suaktasak i Pasian ahi hi. Sihna zo-ah a thokik Jesu ahi hi. Mite in ah han biakna tawh tuamte in ah a Pasian uh, Muslim bang hi leh zong voksa ne a sung pai a si hi zen. A pasiante uh a sih ciangin ah limtakin mu thei uh a, ahi zongin tuni ciang ei i up Jesu i san hawm hi. Topa minthang ta hen. Thokik ngiat a, a thawhkik banga nang zong hong thokiksak ding Jesu ahi hi. Tua ahih manin i mailam i nuntak nang pen Pasian in tuni-in khelhna tampi nei mah teh, mawhna tampi nei mah teh, cing zo lo mah hi teh, ahi hang Jesu hangin cing hi hang. Jesu in nang hong bawlpha nuam, i Pasian in nang hong it, i Pasian in nang na nuntakna hong lamsang nuam ahih manin, tunin ama lama na khentat ni-in ah Topa tawh kinai a, Topa tungah phatna la na sak theih ni hi. Halleluiah. Tua phatna la i sak theih nang tuni-in ah i Topa in sem khin ta a, nang Jesu na um hiam? Ka mawhna hong maisak zo, na up zawh lohna pen Jesu in ka mawhna tangin si hi cih na up zawh loh mana nang a um zo lo, tua a sang zo lo na hih man hi. Tunin Jesu in loh khin hi. La sungah Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong gosak zo. Halleluiah, khut beng ziahziah ni ei. Lasa thei lo ka kisak leh siam zawzen ing ei. Hai le nguai, tuni-in ah i vekpi in dingto ni. Praise and worship te a mai-ah hong pai un la. Ka lungsim ah la hong kilaih ahih manin ah, aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia, vantung dongah la-in san ing, a manpha bel sisan cih. Tuni-in ah i lungsim tawng panin ah Topa phatkhawm dingin ah hong zawn ing. Tua ahih manin tuni-in i genna, i pulakna tungah, tuni-in mihaite dinmun zong pulak hi hang, mipilte dinmun zong pulak hi hang, i gamtat loh ding zong pulak hang, i gamtat ding zong pulak hang. Ahi zong hihte khempeuh a bawlpha dingin hong pai Jesu ahi hi. Tua Jesu in nang tungah hong hawh nuam a, na innkuan sungah hong hawh nuam a, na nuntakna, na nasepna ah na mapai nangin Topa in hong hopih nuam a, Topa kei kiang hong hawh in ci-in ah Topa mai-ah tuni-in ah ki-apkhawm in thungetna khat hih lasak khit ciang nei in, a tawpna siapa in ah thupha piakna hong neihsak nangin a cial hi ni. I vekpi in ah i lungsim tawng panin a suak bangin Topa pahtawi khawm ni. Manpha si tawntung, manpha si tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng beisak hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dongah la-in san ing, a manpha bel sisan. Mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning, zuau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna ta hi, ka ta sisan ka buan. Halleluiah. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dongah la-in san ing, a manpha bel sisan. Mawhna ka bawl tampi ka ci. Mawhna ka bawl tampi ka ci. Maizo diam tua zapi. Maizo diam tua zapi. Ahi hang manpha si. Hey, halleluiah. Manpha si sawpi. Mawhna teng puakhia hi. Halleluiah. Khia hi. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa pang pan phulkhia. Vantung dongah la-in san ing, a manpha bel sisan. Muhlam tampi tua sisan luang Gumpa pangpang pulkhia. Vantung dong mah la in sanin amah pha bel si. Vantung dong a la in sanin. Vantung dong mah la in sanin amah pha bel si. Tuni zak kammal om bangin i mawhnate nusia-in Jesu pomin Gumpa Topa in sangin nuntak man a nungta kim ciat dingin i Pa Pasian hong itna thupha, Topa Jesu tatkhiatna, Kha Siangtho tawh kilawmtatna, matutzawhna, cihtheihna, gualzawhna in tu-in a tawntungin eite khempeuh tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen, amen, amen. Topa'n lamdang hi tua sisan luang.